Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei Mark rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Mark 12, 28 khou rui 34. Khoutei riakdanv dinhmei ganv khat guang the, kumna kaniw agi bammei tei kamei chu the. Jisu rui Saddukimei nunc khou daw chuyna daw kanmei tei chulana kamei rui Jisu khou, Latdanv guayna pang khou tabui tei daic liangmei cho? twna than the. Jisu rui mundawna sa the, Daic liangmei kiu thu, nking o, he Israelmei. Kaipouc kiu thu, aniu Poubauhmei Ravguangc na de. Kumna Poubauhmei nang Ravguangc ta nang lung kapwm rui, nang ringhpaan kapwm rui, nang lungning kapwm rui khatni nang pumtan kapwm rui nzian ni nai e twmei hei the. Kaneimei rui, nang tuang kaigay kainingmei ta nang rui nang ta nzianmei kumcna nzian ni nai e twmei hei the. Mi khang suang daihmei latdanv baihmei mak khe. Khoutei riakdanv dinhmei tei rui Jisu khou sa the, Nchamloumeipu, Ravguangc akhatna de, kamei hamhna baihmei mak ge. Kata lung kapwm rui, lungning kapwm rui khatni pumtan kapwm rui nzianmei khatni katuang kaining kaigaymei ta karana kata nzianmei kumcna nzianmei twmei hei kapwm kapwm rawna katmei khatni khaengmei khang guayna suang mbu tap tap e twna nang samei hei chum the. Mipu tei ningtingna daw the twmei how lana, Nang Ravguangc guangcdic khou rui duh mak khe, twna Jisu rui kakhou sa the. Mi tangv thu meic ganv khatna sini kakhou latthan dat bauh mak khe. Mi Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nzian thiangmei guay thiu, Kariak Latdanv kaluaimei kabamv 6, 4 khou ruina 9 khou kummei hylou nai e. Israelmei nunc le, mi hei ningtow o, Ringhpouc khatni Ringhpouc na hei aniu Ravguangc e. Ringhpouc nangniw Ravguangc ta nangniw lung kapwm, nangniw bumaengc kapwm khatni nangniw pumtan kapwm rui nzian ni nai e. Asei ai rui nangniw khang tiiloumei latdanv hei tabui nungcna sini amuh rio. Mi guay tei nangniw nac nunc khou nchamlou o. Nangniw kai khou bam khou, nangniw ruang thangc ta bam khou, nangniw nthak bam khou khatni nangniw taanv taanc bam khou, mi guay tei rav kaluailou o. Nangniw ningtow bam khang nangniw baanvpuam khou, nangniw baanvpuam khou ntalou o khatni nangniw sanpiang khou thaengclou o. Nangniw kai kaimun tiang khou khatni kairaengmun khou mi guay tei hylou o. Israelmei nunc ta Ringhpouc ruina taanc kaniw khang Moses khou tiiloumei latdanv, daic liangmei latdanv khou thu Ravguangc ta nzian khang, mi tuang ramzian tei amuh mak khang kaniw sanpiang khou phylacteries twmei tei thaengclouna, phylacteries samei hei akumh tuang rui kasiamh tuang cho, ramgi, khouringh gi ruina kasiamhlou bam khou ruina ram khuklouna sanpiang khou thaengclou bammei ta, kummei tei baanv khou ntalou bammei ta, Pharisimei nunc rui sw bammei ta aniu how e. Meic tuang ruina dinhmei thu Ravguangc ta muh mak khang kaniw sanpiang khou lou tan tanna Ravguangc hei nzianmei e twmei ta tiningtow khang e. Poubauhmei Jisu Khrista ruina sa hei daic liangmei tuang latdanv khou salou kan the. Riakdanv dinhmeipu ruina guangna gang thanmei kan khou Poubauhmei Jisu Khrista Ringhpouc Ravguangc ta hei nangniw lungc kapwm, nangniw du kapwm, nangniw pumtan, nangniw lungning ram kaguayna rui Ringhpouc ta nzian ni nai e salou kan e. Kummei zaeng khou ruina aniu Khristianmei tuang ramzian hei kaphay kadung tuang ramzian nzian ni nai e. Kaphay ti thu aniu bam cham bammei kaguay tei hei khat khat chana puna, chanrey panriang guay tei nzianmei lun dinc pat ngam khang latsa rui taanv rui aniu taanv pat ngam khang karam ni nai e. Thow kummei taanv bammei nai tei Ringhpouc ta thuanc ku bam khou, taanv bammei nai tei ni karam bam khou, nzianmei twmei thu aniu kat patmei ramzian makna nuh mak ge. Khristianmei ramzian thu kat patmei ramzian de. Kumti zaeng rui Kaipouc Jisu Khrista ruina salou e. Nzianmei nai kan thei Ravguangc ta nzianmei nai kan ni thei, nthukmei ramzian nai kan thei, ramh guay khaeng bammei tuang, mi thei ramh kat bammei tuang, khouringh bailuaina kat bammei tuang sung, mi tuang ramzian khou suang nthuk ge twna salou e. Kum zaeng rui Ringhpouc Ravguangc na ta nzian nina de, muh nuh mak ge, katuang ramzian hei gay e, Kat patmei ramzian khatni lungning gutmei ramzian khou tei aniu ni bam khou, mi tuang ramzian laatow khang tabui khou rui phang puni cho? Bumaengh Nthanmei tuang tingthay, Pentecost nung kai kanmei tuang Bumaengh Nthanmei tuang thay tei nzianmei twmei ta nai kan the. Aniu mi tuang ramzian hei lian pat ngam puni. Latgiam gay kanmei Samaritan, Good Samaritan tuang latgiam parable khou tei aniu guay ruina laatow kani kakai kai gay kaningmei ta nzianmei tuang ramzian hei tabui sw ni cho twmei tuang khou tei aniu guay ruina thay the. Siamruai swmei, kadanmei, akhatni nkha galoumei tuang ramzian tei Ravguangc zanc khou taanc patloumei guay tei tabui nungc na sini muh tu ramh mak ge. Kummei zaeng khou rui nzian khou, kaguayna tiipak khou, khatni lungning kapwm rui tiipak ngam khang karam khou, Khrista tuang ramzian tei kathina sini lailuai ngam khang aniu tingmei pwm karam khou twna ai rui karian pi tuang the. Kinglou bammei kaguay khou ringhmei tuang Ravguangc ramzian padikna nai kandiu, nang panty chaengluan khou, nang rui makumh bammei kaguay khou, nang rui taanv bammei kaguay khou, taanv patruai pat nimei kaguay, nang rui kathay bammei kaguay khou nzianmei padikmei nai, naimei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.